Nama saya Opo Pito, Buru Manado. Umur 64 tahun. Saya batuk beberapa hari yang lalu sampai 4 hari. Setelah pergi ke puskesmas 2 kali, ya tidak ada berkurang. Setelah itu saya minum aspirin ini, masih minum 2 kali, 2 malam. Ya puji Tuhan, ya batuk saya ini udah reda sekali. Enak banget semua, dan badan tulang yang sakit-sakit semuanya udah enak lagi dilakukan sama Tuhan. Terima kasih. Terima kasih PT Bisa. Terima kasih PT Bisa.